Hringtu pale nih zong dam tein a kan phanhtertu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Hringtu, hringtu pale vialte upatnak kan in pek hna. Tuzing caan ah a rak chuak khomi Khrihfabu nan zapi cungah kan i lawm. Online a kan zohtu, hika hmun a rak phantu nan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Tuzing hi ruahlopi in, ruahlopi ti ka hawi tampi lakah chairman ṭuan dingin caan a ka petu ka hawile an cungah lawmhnak tampi ka ngei. Tlamtlinnak zeihmanh ka ngei lo. Ruahthiamnak he kan palh sualmi um sual a si ahcun ruahthiamnak rak ngei hram u ti kha chim ta ka duh. Kan pumh bulletin kan ngeih ko caah keimah ka dir ti lai lo. Cathiang ka rel lai i ka rel dih in hramthok thla a cam lai i mah dih cun amah le a sining tein caan cu a kal lai i a dongh tiang donghnak tiang zong keimah ka dir ti lai lo. Hramthok lawng he keimah ka hun dir ta i cathiang ka vun rel ta lai. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law zeitluk in dah zaangfahnak ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuahnak a ka pek. Ka nun chung cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantuk in ka ṭhawng. Pakhat te ka vun rel ta rih lai. Phungthluk bia chungah phungthluk bia 23 hringtu pa caah nannih aan hringtu hna na pa kha nangmah aan hringtu na pa kha a bia va ngai, na nu kha a tar tikah va serhsat hlah. 25 Na nu le na pa cu lawmhter hna, nangmah aan hringtu na nu aan hringtu cu lawm tein um seh. Cathiang kan relmi cungah Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Hramthawknak thla kan campiak lai. Thlacam hna usih. Hallelujah, hallelujah Bawipa na cungah kan i lawm. Ka pa hi vialte minung hi misual le mipa lawng te kan si. Kan sual buin nangmah nih na kan ngaihthiam i tu zing caan zongah Bawipa nangmah thangṭhat khawh dingin kan dihlak te hi ka hmun ah chuak khawhnak caan na kan pek caah na min kan in thangṭhat. Ka pa pale ni sunglawi zongah nangmah nih Bawipa caan ṭha hman kho ding na kan timi na cungah kan i lawm. Bawipa caan kan hman tikah Bawipa hlasaknak in siseh, Bawipa thlaza camnak in siseh, thawngṭha bia in siseh, Bawipa kan thei kan ngai lai dingmi vialte hi ka pa kan nun damnak le kan thlarau damnak a si khawh nakhnga nangmah nih thlarau thianghlim in kan bawm ko. Ka pa kan in thangṭhatnak chung zong ah hin Satan tukforhnak zeihmanh um lo tein zalong te Bawipa kan in thangṭhat i cuticun Bawipa kan in thangṭhatmi hi nangmah nih Bawipa na kan cohlan piak nak lai na sinah thla ka cam rih. Kan pumnak kan hram kan lai a dong in nangmah nih kan telpi law nangmah thiang thlarau hnangam daihnak he lam na kan hruai ding khamtu Jesuh na min bochan in sing law min thla kan cam kan bami kan Pathian. Amen. Pumhruaitu nih a rak chim cang bangin nihin ni cu hringtu pa le upat peknak ni si bantukin hringtu pa le vialte nan nupi le nan fale nih upatnak kan in pek hna. Pathian tu nih damnak in pe hna sehlaw nun khuasau in pe ko hna seh timi kha vun chim ta ka duh. Atu cu dir khomi paoh kan rak dir hna le hlathiang sak ti ding sawm hna. Dinnak ka ṭan i thleidan ngei lo, dongthiam lomi zaangfahnak ngeitu, Bawipa nang cu dawtnak na si, biak awk naa tlak. Zaangte vialte hna i kan ṭhawnnak, ngaihchiami vialte hna ca lawmhnak, Bawipa nang cu zumh awk na tlak i biak awk naa tlak. Siangpahrang vialte lak siangpahrang, bawi vialte lak zong ah cungnung bik. Siangpahrang vialte lak siangpahrang, bawi vialte lak zong ah cungnung bik. Lianngan bik Bawi, na min kan in thangṭhat, a thiang bik Bawi, sunparnak kan in pek. Lianngan bik Bawi, na min kan in thangṭhat, khuaruahhar Bawi, sermi. zaangfahnak ngeitu. Bawipa nang cu dawtnak na si, biak awk naa tlak. Zaangfah vialte hna i kan ṭhawnnak, ngaihchiami vialte hna ca lawmhnak. Bawipa nang cu zumh awk na tlak i biak awk naa tlak. Siangpahrang vialte lak siangpahrang, bawi vialte lak zongah cungnung bik. Siangpahrang vialte lak siangpahrang, bawi vialte lak zongah cungnung bik. Lianngan bik Bawi na min kan in thangṭhat, a thiang bik Bawi sunparnak kan in pek. Lianngan bik Bawi na min kan in thangṭhat, khuaruahhar Bawi sermi thil vialte nih biak awk tlak na si. Thlarau in kan in thangṭhat, biatak in kan in thangṭhat, Hallelujah, Hallelujah. Thlarau in kan in thangṭhat, biatak in kan in thangṭhat, Hallelujah, Hallelujah. Thlarau in kan in thangṭhat, biatak in kan in thangṭhat, Hallelujah, Hallelujah. Thlarau in kan in thangṭhat, biatak in kan in thangṭhat, Hallelujah, Hallelujah. Thlarau in kan in thangṭhat, biatak in kan in thangṭhat, Hallelujah, Hallelujah. Thlarau in kan in thangṭhat, biatak in kan in thangṭhat, Hallelujah, Hallelujah. Lianngan bik Bawi na min kan in thangṭhat, a thiang bik Bawi sunparnak kan in pek. Lianngan bik Bawi na min kan in thangṭhat, khuaruahhar Bawi sermi thil vialte nih biak awk tlak na si. Biak awk tlak na si. Bawipa ka thinlung mit auter, ka lungthin mit auter law, nangmah hmu kan duh, thiang tein hmu kan duh. Bawipa ka thinlung mit auter, ka lungthin mit auter law, nangmah hmu kan duh, thiang tein hmu kan duh. Cuchin le sang bik ah Bawipa, na sunparnak ceu in tang seh. Ṭhawnnak le dawtnak ka toi, ka thangṭhat a thiang a thiang a thiang. Bawipa ka thinlung mit auter, ka lungthin mit auter law, nangmah hmu kan duh, thiang tein hmu kan duh. Bawipa ka thinlung mit auter, ka lungthin mit auter law, nangmah hmu kan duh, thiang tein hmu kan duh. Tuchin le sang bik ah Bawipa, na sunparnak ceu in tlang seh. Ṭhawnnak le dawtnak ka toi, kan thangṭhat a thiang a. ten hmu kan duh. Vawlei nih harnak kan pek lai, siseh ṭih hlah u ka tei cang. Teitu ṭhawnnak kan lei ah ṭan a cu. Vawlei zawtnak fahnak ti le chum le minmei bang zaang hmanhseh, an ṭian dih lai Jesuh min ṭhawnnak in. Zawtnak ruangah kum zeizat dah lungrethei le harsatnak in 38 mizeng pa ah dam cang. Thleidan ngei lo Jesuh dawtnak kannih ca zongah kan damnak. Na lungdong hlah Jesuh an damter lai. Jesuh min sunglawi an thei ah Russia ṭhawnnak cu an zaang dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei aa nei mi cu ka bei mi hna damnak a kut cu zumnak in i tei na dam lai. Kum 12 chung thi a chuakmi Jesuh puan ki tawng i aa dam. Zumhnak in thla cam law a puan cu tawng. Lungawṭawmnak ngei hi hlah mu, aa thleng bal lo Pathian ṭhawnnak thawngin na zawtnak cu aa dam cang lai. Jesuh min sunglawi an thei ah Russia ṭhawnnak cu an zan dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei aa tei micaw ka bei mi hna damnak a kut cu zumhnak in i tei na dam lai. Hi zai sung ngai mi unau Jesuh min in na zawtnak kha na kut in tawng law zumhnak in thla cam. Na lungthin dihlak in au law David fapa ka zaangfah tuah. A kut ṭhawnnak thawngin na dam cang lai. Jesuh min sunglawi an thei ah Russia ṭhawnnak cu an zaang dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei aa tei micaw ka bei mi hna damnak a kut cu zumhnak in i tei na dam lai. A kut cu zumhnak in i tei na dam lai. Ka zapi in ṭhu hna. Hnabei in ruatchannak he zarkhat chung kan kal hlannak ah kan Pa kan Pathian nih himdamnak a kan pek i nihin bantuk amah thangṭhat ni a sunglawi tukmi Father's Day ni a kan phanhter i minung hi vialte tlang thiang ah a kan hruai khawmtu kan Pathian a min thiang thangṭha si ko seh. Nihin zing ninchun ah Bawipa thangṭhat dingin mipum in a biakinn thiang a phanmi nan dihlak lunglawm tein kan in dawn hna. Pakhat cio nan cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Nihin hi vawleipi nih a sunglawi tukin an hman ciomi pale ni Father's Day ni dam le lawm tein kan phan. Minung hi vialte a tlang thiang ah kan phan kho. A sunglawi tuk hringhran. Nihin hi pa bu nih a ṭha bikin an kan timtuah piak i anmah nih an kan hruai lai ca zongah pa bu dihlak cungah lunglawmhnak vun langhter kan duh. A hmasabik te ah bulletin pakhat te nan vun kan chap piak dingah vun chim kan duhmi cu dawnnak le thawngthanh timi Bawipa thlacamnak a changtu ah khan thawhlawm peknak hlan deuh te khin hlaremh um lai i cucu naite i camp a kalmi recovery camp kan fa kan nau pawl hna nih hlaremh an kan sak piak te lai. Khate kha ai chap te lai i media ai ṭhili zong nih khate ka philh lo tein vun kan timtuah piak te u tiah vun sawm kan in duh hna. Nihin kan sinah hmunkhat tein Pathian thangṭhat ṭi dingin hmundang ah a rami kan vun an min kan vun au hna lai. Kutbenghnak te he kan vun lawmh hna lai. Australia in a kan tlongmi a laimi kan pa ngaingai pakhat a si ve mi Reverend Tin Kung zangfahnak te vun kan dir piak ta law kan kut vun beng piak ta hna usih. Cun Dallas lei in Pu Ni Cung Thang le an nu nan i pum khawh ah cu zangfahnak te vun kan dir piak ve ta u law. Eh, ka lei te ah hin. Hi bantuk nan kan tlawn caan te ah kan sin te i hmunkhat te ah Pathian thangṭhat ding hi biakinn te nan rat khawh caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih le tampi in thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha nan sinah vun chim kan duh. Cun nihin thawngṭha zong a kan chimh dingmi cun nikhat ni in ni, thla ni 12 in ni 15 tiang ramlak ah recovery camp zongah kan fa kan nau le kan cawnpiaktu cun ni 15 ni kan tlun zan in tu zan tiang zong hika thawngṭha in thazaang kan petu event ngun chum kha zangfahnak tein vun kan dirpiak ta ve tu la. I thawngṭha chim lai te zongah tawi te theihternak kan vun tuah ṭhan te lai. Cu vial cu va vun sari selaw. Cun nihin pale ni sunglawi tukmi ni ah pulpit pangpar dawh tein a kan ṭamhpiaktu Pi Ngun Phong Lian te chungkhar cungah kan i lawm. Nihin hi hringtu a pa philhlonak caah a vun kan ṭamhpiakmi si. Bawipa tu nih thazaang thar pe in thluachuahnak he lam hruai ko hna seh ti kha an sinah chim kan duh i kan i lawm tinak ah kan kut vun beng piak ta hna usih. Cun pangpar he a vun i pehtlai i tu cu nupi ngeimi paohpaoh kei cu hringtu pa ka ti lai lo, nupi a ngeimi paohpaoh kha nan ṭhutnak hmun te khin nan vun dir lai i nupi le nih fale vialte nih ka pa ka va kan i lawm tuk hringhran tinak ah kan kut kan vun bengh piak te hna lai. Kha nan ṭhutnak hmun te kha vun dir cio te nupi ṭhimi paohpaoh kha. Kan i lawm. Kan pale vialte a hlei in Bawipa nih thluachuahnak in pe hna sehlaw nupi le fale chungkhar nan kan ṭhithruainak cungah hinak let in tlamtling khun in kan zuampiak chin lengmang ko u ti kha nan sinah lunglawmhnak vun chim kan duh. Vawlei a si caah thihnak cu kan hrial kho lo. Kan hnuzarh chungah Khrihfabu chungin immediate family thihnak hmunhnih ah kan tong. A pakhatnak cu kan chungtel simi Pu Thong Ceu hringtu a pa Pu Kum Thar nih damlonak in Zephai khua ah a kan thihtak. Cun a pahnihnak ah tini ah kan chungtel Pi Mang Sui i hringtu a pa Pu Thang Dun nih Hakha khua ah damlonak in a kan thihtak. Pastor te nih an sin te ah thlacam ṭinak zong kan ngei cang hna. Ngaihchiat a tongmi hna chungkhar caah pehzul tein thla campiak hna usih tiah hika hmun hin sawm kan in duh hna. Cun kan camp kong recovery camp tiah a min bunh a si. Khrihfabu calendar kan ngeihmi chung hrimhrim ah telh vemi a biapi ngaingaimi program pakhat ah ai tel vemi si. Cucu hika thong kan thanh lengmang bantukin mah le mah pum ai uk kho lomi, ai tei kho lo deuhmi caah a hlei in tuah a si. Cu hna cu vun sawm an si hna i lungtho thanuam tein an kan timtuah piak hna i camp a kal khomi kan cha chairman he cun minung 21 kan si. Kan cha chairman zan khat a kan riahpi cun hi cun a kan tluntak chairman cung zongah kan lawm tuk hringhran ti kha vun chim kan duh i cu camp a kalmi a kan zohkhenh piak dingah sama mimi hramtho tein a dongh tiang cun hika piano a kan tumpiak tong tawntu Pu Ceute hlahruai piano lei kap ah an pahnih tein a hramthok a dongh tiang an vun kan telpi an kan zohkhenh an cungah kan i lawm tuk hringhran. Cun camp a kal khomi minung 14 an si. Chikkhat te vun dir ta tu camp a kal khomi kha nan ṭhutnak hmun te vun kan dir piak tu kan kut in beng piak ta hna usih. Ai pumh kho lo te zong an um hna i an cungah kan i lawm hringhran. Hika an i thawh hrimhrim ah hin thinlung tak tein an i thawh i nihnih chung Pathian bia cawnpiakmi an ngeih ning zoh hnu tikah lung a hmui taktak. Ngut timi vui khat te hmanh second pakhat te hmanh khan ngei lo keimah tu ka va ngut lengmang khi si ko i pehzul tein hi kan fa kan no le an nun an i tei khawh nakhnga pehzul tein thla campiak cio hna usih law hi khem hi san a tlai a ṭhahnem tiah atu hmanh ah hmuh a si caah hmaikum le cu vui khat lawng hmanh si lai lo vui hnih hna in a si khawh ahcun cucu kan i zuam te hna lai i hihi a biapi tukmi si tu lio ah nun ai uk kho lomi nu kan si ah pa kan si ah hmaikum ahcun ni caan zong kha Monday in salon Thursday hiti bantuk deuh khin zapi deuh tam deuh in kal khawh ding ni le caan zong kha kan zoh te lai tiah cute zong cu vun chim kan duh. Cun hmaizarh hi thla ni 25 a si lai i CEBC nubu nih gospel in an kan tlawng te lai. Hmaizarh khi CEBC nubu nih caan an kan hmanpiak te lai. Cun hmaizarh pumh dih le cangka in EC meeting um lai caah EC upa vialte kha meeting tlamtling tein kai kho dingin timtuahnak vun kan ngei piak cio tiah thawng kan in thanh hna. Cun nihin pum a dih le cangka in mino pumh um lai i mino dihlak kha nan hruaitu hna nih tang dih dingin an in sawm hna. Cun Children Ministry min peknak kong kha bulletin ah kan ṭial. Sihmanhsehlaw kanmah nih thanhpiakmi nak cun anmah le thawngthanh kha tlam a tling khun lai tiah ruah a si caah keimah a dihin Children Ministry lei nih thawngthanhnak an vun ngei te lai. Cun mino hruainak in kan hnu zarkhat chungah primary kan ti lai cu elementary bawlung chuih training tuahpiak an si. Kan fale an i nuam taktak, an i lawm taktak. Gym ah tlum lo nan chuak. Kan mino nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Tun hnu hmailei zong hi bantuk tete hi nikum zong nan kan tuahpiak, tukum nan kan pehpiak i kan fale an i ngei tuk. A ṭhang zong ṭhangcho hi bantuk te hi kan pehzulh piak lengmang ti zong kha thazaang pe kan duh i mino nan dihlak cung zong ah kan i lawm ti kha vun langhter kan duh. Cun atu lio ah hin Pastor Lal Cung Awi hi Europe ah a chungkhar he vocation an kal lio si. Pastor Biak Ṭha Nem hi SSCCC Arkansas ah cawnpiak in atu hi a kal lio a si. Thla campiak hna u sih. Cun tu thla hi June a si. July thla cun Sunday School building ka le peh dingmi khi kan thawk kho lai tiah tu tiang ahcun zumh ruahchannak a um. Khika le khi an kham te lai caah safety ah hri an zam te lai i motor parking tam lak te an lak te lai. Cucaah khika le ka kudong ka sawh ko lai. Khika le stop 12 i adult and zein ti cu a min ka vun philh i adult and child timi building hmai i parking vialte khi nan duh chungin nan hmang kho ti an kan ti. Khika khin hika ai tlum lomi popo kha a hla lo kai lam pong te kha da sisan pong te kha e khika khin ai tlum lomi popo cu khika khin motor parking kan hmang hna lai ti kha vun chim kan duh i cu vial cu kan thang kan thong thong than khawh tawk siseh law atu cu Children Ministry le in thawngthannak an vun peh lai. Tampi kan lawm. Caan aa tet ko nain fiang deuh in thawngthanh kan duh caah kan vun i tenh hramhram bia si. Vun kan ruat thiam u. Children Ministry kong he pehtlai in Hmaizerh khi a donghnak class an ngei lai. July thla chung hi kan fale Sunday school a si zongah high school ministry si zongah kan kharpiak ve hna lai. July thla ni 26 ah khin high school pawl an thawk ṭhan lai i July thla ni 30 ah khin Sunday school pawl an thawk ṭhan lai. Thlakhat chung kan fale pawl an i din ve lai ti kha nu le pa sinah vun in thanh kan in duh hna. Hmaizarh ah bulletin zongah kan langhter te lai nain hmaizarh cu an class donghnak a si lai caah tun kan thanh chung. Cun pahnihnak bulletin i kan langhtermi kha fiang deuh in vun thanh kan duh i kan fale an dihlak in KG a kai dingmi atu August hlan KG a kai dingmi pawl kha min pek khawh a si cang. Cun an dihlak in elementary, middle school, high school paohpaoh a thar in min pek ding a si. I min pek kha a thar in zapi te min pek ding ti kha fak pin vun nolh kan duh. I kan min fale pekmi hi nu le pa aa ṭhialmi ti bantuk le a phunphun kha aa cawh dih cang caah kum thum kum li kan kal cang i atu hi a thar in min pek ah a herh cang rua tiah kan ruah caah a thar in min pek a si. Atu hi pumh dih ah gym ah khin form sesemah te nih an chiahmi um i Sunday school caah form pakhat a um, high school ministry caah form pakhat a um. I Sunday school kan timi ah khan elementary in middle school paohpaoh an si lai, high school ministry kha dang tein si lai i siamah te nih gym in an in hngah hna i atu pumh dih in hin form kha lak cio ding a si lai. July thla ni hnih tiang khi form lak le form upnak caan a si lai i mah cu karlak ah cun pel lo tein nan fale caah min peknak kha nan kan tuahpiaknak lai kan in sawm hna. Min nan pek lo sual a si si ahcun Sunday school kai ṭhan tikah an class an i fiang lai lo i an vaivuan sual lai ti kha kan sia herh caah kan vun thanh hramhramnak a si. Hi cucu Sunday school lei thawngthanhnak siseh law nunphung le zatlang lei in tawite thawngthanh kan duhmi a um i cucu July thla ni 17 in ni 21 tiang khi Lai ca le Lai nunphung cawnnak kan ngei lai. Mah hi i a kan cawnpiaktu ding hi kan Khrihfabu ah kan bochanmi hna Laica Laiholh ah kan, kan pa Pu Lian Cin le cun kan pa Pu Thla Sui Tluang nih an si lai i cun a dangdang Sunday School lei siasiamah te le volunteer in aa pe khomi nih an kan bawmh lai i hi Laica Lai nunphung cawnnak caah hin min peknak atu zong hi a hnu ah khin hallway ah an in hngah hna i pumh dih ah hin min pek khawh a si. Hi ka i a cawng dingmi a kai dingmi hi middle school in high school tiang nan si lai. Min peknak ah dollar fanghra pek a hau lai i cucu ahcun pel lo tein min nan vun i pek dingah vun in sawm kan in duh hna. Vun nolh ṭhan kan duhmi cu nihin hin thawk in Sunday School registration form a thar lak khawh si. July thla ni hnih tiang nan lak lai. Nan fill up hnu ah gym in an in hngah hna lai. Cun office zong ah pek khawh si lai i felfai te nu le pa nih nan vun kan bawmh dingah zaangfah nawl kan in duh hna. Nan dihlak cungah Bawipa thluachuah um ko seh kan i lawm. Si, atu a ra lai dingmi Tara ka si. Atu a ra lai dingmi nithum ni ah rak rat dingin kan in sawm hna. March event a si i Tara ka si. Atu a ra lai dingmi nithum ni ah rak rat dingin kan in sawm hna. March event a si i tangkua in tanghleihnih tiang si lai. Hika zawn ah hlasaknak zong a um lai. Macun game tampi zong um lai. Macun boba zong free si lai. Biakinn ah rak rat dingin kan in sawm hna. High school ministry vialte cun nu le pa incoming freshmen and mino pawl zong kan in sawm hna. Hey guys, come to Merge events. Kan zapi hmunkhat te ah lunglawm tein Pathian thangṭhat ding ah sawm hna. Kan pupa zumhnak a nung i mei le nam zong hrawk a lo mi Hi bia sunglawi kan theih tikah kan lung cu lawmhnak in a khat. Kan pupa zumhnak thiang Bawipa kan hmun ko lai kan thih tiangin. Kan pupa zong in kan ṭuan lai, mi vialte nan ca tei awkah Pathian pekmi biatak thawngin mi zakip nih kan luat cang lai. Kan pupa zumhnak thiang Bawipa, kan hmun ko lai kan thih tiangin. Kan pupa hna zumhnak bangin hawikom le ral kan dawt hna lai. Kan ṭhanter lai dawtnak thawng cu kan hmurka le kan ziaza in kan pupa zumhnak thiang Bawipa kan hmun ko lai kan thih tiangin. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl rung kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Jesuh dawtnak ka thinlung chungah, aw Jesuh khamnak ka thlarau caah, aw Jesuh thihnak kei luatnak a si, aw Jesuh in tuarnak cu kei ca lawmhnak a si. Vawlei cung sualnak cu kaltak cang u sih. Thlarau sual lawmhnak nih kan ṭemṭawn ti hlah seh. Pathian dawtnak thawngṭha cu chungkhar ah chun zan in meiceu le lungvar bangin kan nun a ceu cang seh. Aw Jesuh dawtnak ka thinlung chungah, aw Jesuh khamhnak ka thlarau caah, aw Jesuh thihnak kei luatnak a si, aw Jesuh in tuarnak hna cu kei ca lawmhnak a si. Jesuh a thihnak vailam kei ca vanlam a si. Jesuh an tuknak hmavuan kei ca nunnak a si. Jesuh thisen a luangmi kei sual thiannak a si. Jesuh ca luchin cu kei sui luchin a si. Aw Jesuh dawtnak ka thinlung chungah, aw Jesuh khamhnak ka thlarau caah, aw Jesuh thihnak kei luatnak a si, aw Jesuh in tuarnak hna cu kei ca lawmhnak a si. Kan chaw Pathian sinah kan ap hna lai. Dawtnak le velngeihnak le zaangfahnak he nifatin kan nunnak lam a kan hruai a kan zohkhenhtu kan biakmi kan Pathian nung. Nangmah nih lam na kan hruainak thawngin nihin nan i thiang ni zongah nangmah thangṭhatnak caanṭha kan hmuh caah na cungah tampi kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Bawipa, atu caan zongah hin nangmah nih rianṭuan kawhhawl khawhnak caanṭha na kan pekmi chungin kutput thawhlawm siseh, cheuhra cheukhat siseh, a dangdang an siseh na hmaika kan rak put ṭhan cang. Nang nih a thiang in kan cohlan piak law, hmailei caan zong hi bantuk na chawva he an pe kho ṭhantu lila kan si i rianṭuan kawhhawlnak caanṭha zong kan hmuh i na sin a lawmhnak bia a chim khomi le nangmah an thangṭhat khotu zong kan nun dam chung kan si khawh naklai pumpak cio kan zapi cungah thluachuahnak ro kan pe ko. Kan nunnak kan caan a tangmi vialte nangmah kut thiang chungah chanh ṭhan bu in Khamhtu Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kei vanga dawtu ka pa, mitthli tla le lungkua in thlaza cam tawn e. Chun ni ah thlan ti e, chosang kai e maw ka pa, siseh kei nih zei hngal lo du in ka vai hi. Ka pa dawtnak ka ruah, nunnak pek tiang cham kho lo mi dawtnak sung hi certi bang a luang zungzal. Dawt tlak lomi kei misual hlaw lo tu ka pa. Dawt hlawh lomi kei bang lung ke kuai in thla a cam, kut le ke zong cel lo tiang rian ṭuan maw ka pa. Inn caan ngei lo fale ca sampar tiang in rian ṭuantu ka pa, na tutnak suni cham khawh si hnga maw? Ka pa dawtnak ka ruah, nunnak pek tiang cham khawh lo mi dawtnak sung hi certi bang a luang zungzal. Dawt tlak lomi kei misual hlaw lo tu ka pa. Kan cung van rial rua tangah utnak ngei lo riak langva te bang lam chuk cho ka in vai tawn maw ka pa. Hi tluk a sungmi dawtnak a ngeitu ka pa tuakpar, vawlei cung thil zeihmanh nih ai rawl kho lai lo. Ka pa dawtnak ka ruah, nunnak pek tiang cham khawh lo mi dawtnak sung hi certi bang a luang zungzal. Dawt tlak lomi kei misual hlaw lo tu ka pa. Dawt tlak lomi kei misual hlaw lo tu ka pa. Zongah Bawipa nih a kan dawt i kan Khrihfabu chungah hringtu pa le simi vialte zong kum thong nih le kum 20 le kum hnih in kum 20 le kum thum chung nundak damnak a kan pek cio i kan Pathian kan biakmi a min thangṭhat in um ko seh. Tuni zongah Khrihfabu nih hringtu pa le kum 60 in a cunglei laksawng hme te an timhtuah i cucu peknak caan kan vun hmannak si lai i pek ningcang te le min au ningcang te kha vun chim ta ka duh. A changchang tein ka vun in auh hna lai i pakhat hnu pakhat in khi te lei te khin nan dir lai tiang tiang he tlamtling tein nan rak chuak khawh cun minung 55 ding nan si caah nan hun diar dih khan in main ministry kan pu chair pu chairman le a bawmtu nih laksawng te kha an in pek hna lai. Pakhat hnu pakhat in an in pek dih cangmi hna kha cu nan ṭhutnak te khan hmunhma nan la ṭhan lai ti te kha sawm kan duh hna. Tukum in tukum chung zongah siseh, a ra laimi kum thong hnu le kum 20 le kum 4 tiang zong ah khin Bawipa nih damnak ṭhawnnak in pe hna seh law, tuni bantuk zong hi caan ṭha caan duhnung kan hman khawhnak hnga ding caah pumpak cio nupi le si u hrinmi fale si u thlacam piaktu khan in kum khat chung kar kan hlannak ca dingah bawmhnak kan hun hal duhmi hna a si. Atu cu pakhat hnu pakhat tein nan min ka au lai i ketelei te khin hmunhma lak khawh hun kan zuam piak u ti kha hun chim ka duhmi a si. Cun a ra kho lomi an um sual ah aiawh in a lakpiaktu zong kha hun tho colh te ko u law cuticun kan caan hmannak kha si lai. Ka vun au colh lai. Dr. Ral Khar Bualteng. Mayor Kai Ul, Mayor Richard Halim, Pu Bual Herh, Pu Chia Uk, Pu Cung Hnin, Pu Cung Bik Za Thang, Pu Dan Lian, Pu Philip Ni Vung, Pu Hram Luai, Pu Hram Thawng, Pu Hre Thang, Pu Zeruza Thang, Ah, sorry. Pu Bual Hleih. Kon pal sual. Pu Philip Ni Vung, Pu Hram Luai, Pu Hram Thawng, Pu Hre Thang, Pu Zeruza Thang, Pu John Thang Vuangtu, Pu Lai Kian Kingbawl, Pu Lian Cin, Pu Lian Hrin, Pu Lian Thang, Pu Mang Thawng Lin, Pu Mual Hlau, Pu Nual Hrang, Pu Nawl Sang, Pu Ngun Ceu, Pu Ngun Kar, Pu Ngun Sang Mang, Pu Ni Peng, Pu Peng Uk, Pu Hram Lian, Ram Lian, sorry, Pu Robert Kham, Pu Siang Herh, Pu Siang Hu, Pu Sui Cung, Pu Tan Hmung, Pu Thawng Cung Lian, Pu Thawng Hu Thawng Tu, Pu Ṭhio Luai, Pu Thla Hu, Pu Thla Sui Tluang Neh, Pu Ṭial Ṭial Hnun, Pu Ṭial Peng, Pu Tin Tawng, Pu Tluang Pum, Pu Tum Thang Chum Ceu, Pu Uk Hlei, Pu Van Kung, Pu Za Iap, Pu Za Khuai, Pu Zang Hu, Pu Zing Lawm, Pu Zung Nawl, Reverend David Sui, Reverend Ekman Zabik, Reverend Dr. Stephen Hre Kio, Reverend V. Tluang Thang, cun Kawlram lei in mikhual kan ngeihmi aa pum khawh ahcun laksawng la ding ah kan dirpi ve seh law Pu Ngun Ngam, Reverend James Tin Kung zaangfah tein hmunhma nan rak lak dih ahcun Main Ministry Pu Chairman kha laksawng pek dingah bawmtu he khan kan hun in sawm hna. Pek dih chom te khan hmunhma rak la ko law ti kha. Cun a donghnak bik an pek dih khan zapi te peibengnak in conglawmhnak hmang hna usih ti zong kha hun in sawm kan duh hna. Tampi ka lawm. Bawipa mithmai cuang hringtu pa cu chungkhar cawmtu a si. Chungkhar caah suttung ṭha a si, hmai ah a dir zungzal. Thangchiat mualphonak an ton zongah zumhtlak tein a dir. Hi vawlei cungah hringtu pale cu pa hrang phun tampi a ngeitu an si. An pa hrang cio chuah in rian an ṭuan. Chungkhar caah rian ṭha an ṭuan. Nupi fale nih kan bochan hna. Chungkhat unau zong nih an theih cang. Upat hmaizahnak pe hna u sih. Chan tlung in kan nunpi u. Hringtu pale upat i zuam u. Pathian upat a si. An hmurka in bia a chuakmi cu kan caah thluachuahnak, chiatsernak zong an sinah a um, cucu philh hlah u sih. Hi vawlei cungah hringtu pale cu pa hrang phun tampi a ngeitu an si. An pa hrang cio chuah in rian an ṭuan. Chungkhar caah rian ṭha an ṭuan. Nupi fale nih kan bochan hna. Chungkhar unau zong nih an theih cang. Upat hmaizahnak pe hna u sih. Chan tlung in kan nunpi u. Hringtu pa kip nih an ngeihmi cu chungkhar dawtnak a si. An lungkil tein fale cungah saduhthahnak an ngei. A caan ah lungre thei in an um, chungkhar kong an ruah ah. Hi vawlei cungah hringtu pale cu pa hrang phun tampi a ngeitu an si. An pa hrang cio chuah in rian an ṭuan. Chungkhar caah rian ṭha an ṭuan. Nupi fale nih kan bochan hna. Chungkhar unau zong nih an tlaihchan. Upat hmaizahnak pe hna u sih. Chan tlung in kan nunpi u. Nihin a sunglawi tukmi Hringtu pale ni ah kannih pa bu zong caan hmang kho dingin caan ṭha a kan petu worship committee nan cungah tampi lunglawmhnak kan ngei. Cun atu caan zongah pa bu min in kan rianṭuannak report peknak caan kan hmuh caah pa bu ai-on tampi kan lung a lawm ti kha hon chim ka duh. Kan cawlcanghnak ah hin tukum chungah kan tuahmi zei huaha um rih lo nain kan tuah ciami tete ka hon chim ko lai. Tukum chungah hin committee meeting voi nga kan tuah kho. Cucun a luancia February ni nga ah Pabu General Meeting kan tuah i kan Khrihfabu chungin bochan awk tlakmi dikhon upa le khua chungin kan bochanmi hna upa lungfim minung 60 hrawng kan kai kho i tluang tein kan meeting kan lim. Cu general meeting nih a khiahmi a biapi mi cu sangṭhen kip ah pabu ai oil hri hawhtu sangkhat ah minung panga cio kan thim hna lai ti si. Mah khakha atu ah hin zaangfah tein mah kha sangkip pabu min a hri hawhtu thim tharmi hna minung 40 nga chung khan aa pung khomi nan um ahcun zaangfah tein nan nan ṭhutnak hmun te khan hon dir cio law zapi nih kutmeknak in kan lawmhpi hna lai. Minung 45 thim tharmi chung khan atu a ra komi zong kha a dir ngam lomi an um. Khrihfabu cawlcanghnak paoh ah a herh timi paoh ah sangkip i Khrihfa upa a ummi zong nih zeilei paoh ah aan bawmchan khotu ding hna an si. Khrihfa upa Khrihfabu pi cawlcanghnak zongah hmailei kan bochan ngaimi hna an si timi kha hun chim ka duh. Cucun April thla ni 22 ah pabu hrihhawhtu in pabu training kan ngei i cu lio cun a kan cawnpiaktu Reverend Dr. Hreng Ling anih nih a kan cawnpiakmi hi family life chungkhar nun timi a kan cawnpiak. Cun John Bawi Luai Thang nih hin innchungkhar khar a sikcaknak le a remlonak kong le US law kong he a kan cawnpiak i chun tlak te zinglei pahran zanlei panga tiang an kan cawnpiak a nuam ngaingai. Cun zapi sin ah chim awk ṭhalo pa lawng i theih awk ṭha zong khan kan cawnpiak i mah cu training kan kai hnu cun kan nu le nih hin a kan pa he ka vat fuh taktak a timi te zong an um ti. An kaan an chim lo nain an thinlung ruahnak ah khan a ummi kha kan hmuh. Tampi lunglawmhnak kan ngei. Cun pa bu ICBC aa thawknak he tu hi kum hnih chungah a hung lut i kum khat le cheu lawng kan phan rih. Pa bu a hung kir dirka te hin zei he kan ṭuan lai? Cucu ṭuan usih kan tiah a Khrihfa upa, dikhon upa rian hna kan va ṭuan kan hna cang lai maw ti khi kan ruat. Cun nubu rian hna a ningcang lo in kan va hrawhhral in kan ṭuan kan hna lai maw ti kha kan ruat i ṭuan awk zong kan thei sasai lo. Sihmanhsehlaw kum khat le cheu dengmang kan hong kalnak han ziah atu hi Khrihfabu chung rian vialte kanmah pa bu ṭuan dih ding pe rak si ko ti tiang tiang khin kan thinlung ah a um i ṭuan ding hmurka a chim thiammi le hmurka chim thiam holh rel thiammi kan um lo nain ṭuan awk a simi paoh cu a ṭuan kho ding dirhmun ah kan um i ṭuan ding zong tampi kan ngeih cang timi kha hon chim ka duh. Tukum chungah kan ṭuan rih lomi ah July niriat ah ICBC Khrihfabu pi picnic ah hin a herh a pang ei awk din awk le thilri hai hon a zaltu le a cawtu ah vai ICBC Sport Day Committee nih rian an kan khinh i cu zong cu kan meeting a dongh tiang a phan dih rih lo nain kannih pa bu lei cun cu ṭuanvo lak ding ahcun motor truck ngeitu le thilri cawk a herhmi caw ding ah minung pahra tiang a herh ahcun truck a ngeimi lawng te minung pahra tiang kha ṭuanvo kan i pe cia. Cucun pabu min in September ni 16 ah pabu hrihhawhnak in sport day tuah kan i tim. Cucun October thla dongh le ah khin retreat kal kan i tim i ani thla a fiang rih lo. Cucun kan pastor te le kan Khrihfa upa cun staff lei hna nih Khrihfabu caah rianṭuan a herh an ti tikah nikum zongah August thla ni kua ah hika tili chungah a thurhnawm vialte kan thet. Cu bantuk tlang rianṭuan zong kha a herh an ti ni paoh ah ṭuan ding in ready in kan um. Mah vial cu ṭuan ding kan i timhmi si. Nihin a rami nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Thla kan cam lai. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Ka Pa, nihin hi Father Day a si. Kan pa taktak cu nangmah hi na si i nihin i sunparnak le lianhngannak ummi vialte hi Bawipa nangmah nih co dih ko. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak vialte cu nangmah sin um zungzal ko seh. Ka pa nih hin ah hin thil pahnih thum te na sinah chim kan duh. A pakhatnak ah ICBC na kan pek cah hin kan i lawmhnak hi ka pa a dai bal lo. Thil ṭha tuk na kan pek tiah kan ruah. Santlai lo tete hmang in hin Khrihfabu hin a dirh i atu zongah santlai lo tete nih zohkhenh le a rian ṭuan a si. Ka pa kan khuakhan lairelnak vialte nangmah nih tlang kan tlak ko. Meeting kan tuah tikah aho paoh nih pumpak zawnruahnak, mi pakhat zawnruahnak si loin Khrihfabu zawnruahnak in khua kan ruah le bia kan chimnak hnga Thiang Thlarau in nang nih kan umpi ko tiah kan in nawl. Bawipa, kan pastor te nangmah nih ran hmang hna, an hmur an ka, thlua ran chuah ko. Ka pa, Satan nih kan tuukawm chung a ummi kan fanau le a fir lengmang hna. Kan kil kho hna lo, tuukhal ṭha nangmah nih ron kil ko hna. An ziar awnak hnga lo le miṭhalo sinah an i telnak hnga lo nangmah nih kan kilkawm piak hna tiah kan in nawl. A pahnihnak ah ka pa chungkhar tampi hi an lungre a thei. Kan fale an rawk sual lai ti an phang, nu le va karlak zongah an lungre a thei. Nihin ah fale a hrammi pale vialte thlua an chuah hna. An chungkhar ṭha tein an zoh khawh nakhnga fimnak, thiamnak, lungsaunak le i hnek khawhnak, i sum khawhnak ron chap hna tiah kan in nawl. Nu le vialte zong thlua ron chuah hna, an fale vialte zong thlua ron chuah hna. Bawipa kan zapi te hin thlua ron kan chuah tiah kan in hal. A pathumnak ah ka pa kan mission field ca thla kan cam. Chitet khua ah siseh, Pekung ah siseh mission field ah rian a ṭuanmi na salnu le na salpa le an um. Bawipa an rianṭuannak ah nangmah nih umpi hna law hmawng an ṭhiamnak ah ka pa nangmah nih bawm ko hna, thlua an chuah hna tiah an ca thla kan cam. A palinak ah ka pa hi vawlei cungah Satan hi a nikhua nai chin lengmang cang ti a hngalh. Caan khat lio ah khan hngawngpheh le hrumfah in hrumhle in a vak i ka pa kan rak lau dih na fale zumtu tampi an rak teng tem ing sihmanhsehlaw atu cu ISIS an hram a cat cang. Sihmanhseh ka pa atu ahhin Chad le Sudan ram hrawng ahcun biaknak dang nih an biaknak karhter duh ah thatserawn tan in an chim hna i an ramh hna i zumtu na fale cu an ṭhio lengmang hna. Rianṭuantu hna zong an thah hna, an ṭhawl hna. Vawlei cungah hin anmah biaknak karh dih seh ti hi an duh. Na fale nih zeiti ti awk kan hngal lo, kan tei kho hna lo. Ka pa crusade lio zongah an rak kan tei bal cang. Nangmah thazaang kan i rinh, nangmah nih na ral cu run tu ko tiah nangmah lila kan in fial. Khuazakip i rian a ṭuanmi missionary te si hna seh, pastor te si hna seh, Bawipa nangmah nih thazaang va pe hna law va umpi ko hna. Atu chan ah hin biachim har chin lengmang kan lung a khong tuk, media nih a tam tuk cang. Thawngṭha bia kan ngai kho ti lo, kan ngaihmi zong hi Bawipa kan lung a riak ti lo. Nangmah Thiang Thlarau kan herh, nangmah nih kan umpi ko tiah kan in nawl. Bawipa kan Pathian caan khat lio ah khan AIDS pulrai a tlung i Bawipa mi kan thi dih rua lai tiah kan rak ruah. Sihmanhsehlaw na fanu le na fapa hmangin atu cu an control khawh. Cu hnuah Satan nih a rian a hriam cu a chuah ṭhan i Ebola bantuk zawtnak dang tampi a chuahter. Kan hnulei zongah COVID-19 in kan mal dih rua lai tiah kan ruah lio ah Bawipa na lianhngannak in na daihter caah kan i lawm i ka pa kan hna ngam ṭhan. Mah bantuk i nangmah ṭhawnnak le vel kha a zungzal te kan herh. Kan cungin kan pa nih a kan zohkhenh ko ti hi hngal in hnangam te in na fale nih umzia kan thiam nakhnga Bawipa kan cawnpiak ko tiah kan in nawl. Nihin kan i pumhnak vialte nang na um nih na kan umpi cak kan i lawm. Thawngṭha chimtu ding na fapa zong a hmurka ron hmang law Bawipa kan thinlung chungah thawngṭha chimmi ron luhter ko tiah na fa Jesuh min in kan in hal kan Pa Pathian. Amen. Kan zapi hmun ka te ah Pathian thangṭhat hna usih. Ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca Pathian sunparnak keimah ka tep cang. Khamhnak rocotu Pathian cawkmi a thi sung bik in a ka ṭawl cang. Mah i ka tuan bia le la a si. Cun nitlak in kam bawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuan bia le la a si. Cun nitlak in kam bawi thangṭhat hi. Amah duhnak zul thil nuam bikmi lunglawmhnak lam cu keimah ka hmuh cang. Vanmi nih van khin an rung ṭum i dawtnak le velngeihnak an runpi. Mah hi ka tuan bia le la a si. Cun nitlak in khan bawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuan bia le la a si. Cun nitlak in khan bawi thangṭhat hi. Amah duhnak zul dinnak a si. Ka khamtu sinah keimah ka lo ko. Van khi zoh in ka ngah zungzal i a ṭhatnak le dawtnak a ka pek. Mai ka tuan bia le la a si. Cun nitlak in kha bawi thangṭhat hi. Mai ka tuan bia le la a si. Cun nitlak in kha bawi thangṭhat hi. Nihin thawngṭha kan chimtu zapi nih cu kan theih lai tiah kan zum i sihmanhsehlaw kan pulpit ah voikhatnak a dir si caah hin tlawmte a kong a kan vun chimnak kan ngei lai. A min hi Ivan Ngun Chum si. A ṭhannak Thlantlang si ka thei bal ve lo. A pa kha ka peng ai ve si ti atu hi Thlantlang peng ka rak ruahmi kha Hakha peng rak si rua. Ima cu thar in ka theih ve. Amah le keimah kan i theihnak hi kum 20 le kum nga leng si. Thlantlang ah a rak i tlong leng ṭi le aa thei aa hngalh le kan i tawnnak inn hi hi bantuk inn si lo hmundang inn ah khin ai tong tawnmi kan si. Atu ahcun phundang ngai in hi bantuk inn ah hin kan i tong ṭhan. a vuikhatnak pulpit ah kan i tawn ṭhannak si. Zarkhat chung kan hnu zarh ah camp ah kan kal ṭi. Kan kal hlunnak kan lamthluan a hlun kha kan pahnih kan kal tak i atu hi Pathian lamhruainak lamthar chungah kar hlang ṭi ai hmu ai tong ṭhanmi kan si ti kha biahlei te ah cuti vun chim ka duh. Fapa fale pathum ngeih hna i pakhat hi Hasia, Ephraim, Stephen an si i upabik hi Hasia a si caah Asa chum a timi zong ti kho si. Laimi cu fale min in kaw kha sunglawi kan ti. Hasia pa ti zong in ti khawh a si ti kha vun chim ka duh. Laitlang in Guam ah kan phan ṭi ṭhiamṭhiam. Guam in USA ah a rak lan ṭimi kan si. I Guam in Pathian ha i tong i cun USA phan i atu ahcun Pathian rian ṭuan ah hin a vak i amah tluk hin atu lio te ah vawlei khuazakip ah a kal kho le chungkhar kip a fuh pan i Khrihfabu kip a fuh panmi hi kan um rih lai lo. Amah hi kan Laimi lakah atu lio te ah Pathian mihman taktak cun amah hrimhrim hi rawl ulh thlacam in amah Pathian caah a nun ai pe i a caan tampi Pathian caah a hmangmi pa a si. I a kan chimmi khi ka ca hin kai si kho taktak hama ka timi cu ka nupi le ka fale sinah hin a sau bik um hin nen hi si ti kum ka cungah nupi le fal sinah kum khat chung in hni te um cu a nupi nih ma kir tak te hnga ti ka lung um ngai. Sihmanhsehlaw thlacam ngai ngai mi cu Pathian nih umpi lai. Amah nak hmanh a nupi thlacam deuh mi a si e ti a kan chimh. A nupi hi CCOC ah kum li a rak kal cangmi si. Heti khual a tlawn poh, heti camp a kal poh, training kal poh, cawnpiak kal poh hin a nupi hi rawl ulin thla kan hnulei ah a ka campiak zungzal tu si ti a kan chim i atutan hi bantukin kan Khrihfabu ah kan fa kan nau le caah ramlak ah zan hnih ni hnih cawnpiak ri a pi in caan a kan pekmi cungah siseh hika kan rak kir hnu ah nili zan ninga zan zarhte zan in tu zan zan li tiang zong Pathian bia in thazaang a kan peknak cungah tampi kan i lawm. Tuhnu hmailei zongah Pathian nih miphun caah a hman chinmi a sal ṭha ah Pathian nih lamhruai ko seh, thlua chuah ko seh ti kha vun chim kan duh i caan tampi um lo caah cu vial cu siseh law kutbenghnak he sawm hna usih. Hello. Laimi caan tawite kum 20 hrawnghrang pa uan cin pa uan kum 20 hrawnghrang ah vawleicung ram ṭha vialte a kan phakter i vantawng an kan cawisangtu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Pathian dawtmi Khrihfabu ah kei a voikhatnak te ka ra si. Chim ding rel ding a tampi kan caan nih khan tuchun hi pakhat tiang ti si tu hi 12 le cheu si cang. Caan sau ka ngeih lo caah khan a tawinak a rannak in ka tli lai i a hmasa lawmhnak bia chim ka duhmi cu Pathian dawtmi Khrihfabu ah luhnak nawl a ka petu Pathian le innka a ka onpiaktu pastor te khuakhang laireltu upa vialte nan cung kai lawm tuk. Nan Khrihfabu ah Pathian thluachuah thar phan ko seh. Le kei zong atu ah siapa nih chim bantukin Pathian rian kha luhlin taktak in nunnak pek taktak in ka ṭuan. Ka caan vialte ka pek dih temtuar kai siam bak ve. I Pathian nih a ka zaangfah i ka luh ka chuahnak Khrihfabu tete le innchungkhur khar hi Bawipa nih a zoh sawh lo thluachuah pek hrimhrim. I mizaw tampi an dam luatnak tampi an hmuh. I kha van kaltak ṭhan dih ning law chikkhat tein keimah atu hi Washington DC Maryland ah ummi ka si. Ka pastor ah Sia Duh Kam a si. Cun Siamah Sui Hliang a si. Cun mino pastor ah khan Aaron kha a si. Cuka te cun American ka phak kan kan um i tu tiang kan um. Le tu chun ah thawngṭha bia oh chikkhat tein thaizing hi zingka te DC lei ah thil herhmi ka neih pah cah khan zingka tein kal ding ka si le ka flight hi 5 le minute 10 si. Siapa zong ka timi cu hotel ka um caah keimah tein ka kal lai nan ka thlah lai lo, hnahnawhnak pe kan duh hna lo, keimah tein Uber Lyft in ka kal te ko lai tiah khan ka ti le zingka tein ka kal lai le kei thawngṭha bia ka aupi cemmi cu hrinṭhannak khamhnak cu kan co nain mi hrinṭhan pawl hi nun kan thiam lo, nun kan cawng lo, vale upat zong kan thiam lo, nupi dawt zong kan thiam lo, fale nih zohchun awk tlak te nun zong kan thiam lo. Kan piangthar kan ti nain Khrihfabu a buaitertu hna kan si. Kan piangthar nain kan thinlung a dam lo, mi huat kan nei, kan zia a ṭha lo. Kha vialte kha a siamremhtu dingah Bawipa nih a ka thlah ve. Nu le va ai ṭhen dang, ai deng ṭheng deng dengmang mi fonhtonh mu fale cawnpiak ning a phunphun vialte kha Bawipa nih a ka zaangfahmi ka si. Vancung pennak kan ti lai. Matthai, Mark, Luke, Johan chungah Pathian pennak, vancung pennak tiah Jesuh nih a kan cawnpiak. Mah cu thawngṭha cu aupimi ka si. Cucaah American Khrihfabu tampi hna lak zong ka kal lengmang i thaizing zong ka va kal lai i nihnih ni zanlei in khan Kansas Kentucky lei ah khan CCC Khrihfabu ah ka va ka va hmang ṭhan lai ta khan dong lo tein kal peng ding ka si. Kum vui January thla dih tiang khi ka schedule khi a pi dih cang. I i tlai peng na kal khi tiang Bawipa nih a ka zaangfah thla rak ka campiak ve law kei zong nih ka theih caan te thla kan campiak ve hna lai. Tuchun ah Father Day si. Chim ding a tampi i kei nih ka hmuh fianmi cu pa le upat pek timi zeiset khi dah a si hnga? Pa le upat pek timi cu pa le caah tuanbia ṭha ṭial, pa le nawl ngeih, zumh awk tlak te nun piak, an lunglawmhter. Cucu pa le nawl ngeih, pa le upat pek ka ti. Ka pa upat kan pek ti usih law a nawl kan ngeih piak ṭung lo ahcun, a ca tuanbia ṭha kan ṭial ṭung lo ahcun, nu le pa a lawmhtertu, pa le lawmhtertu kan si ṭung lo ahcun upatnak cu kan pe kho taktak hna hnga maw? Ka pa nih 2020 ah a ka thih tak, ruahlopi ah ka fanu he an ka thih tak, a dangdang an thi ko eh. I hi tluk in Pathian ka duh nain American rumnak le tangka vialte fimnak nak zong in inn le lo nak Pathian ka duh deuh nain pa le thi cu a fak tuk. A celh rak celh ding si lo. Kai hngilh kho bak lo. Lelang tur duh duhmi cu nai tan ah kan cawn bantukin nun chung caan tawite hi nu le va i dawt caan te kan ngei. Va pa le upat caan te kan nei. Pa le nawl ngeih caan kan nei, nupi le dawt caan, va le upat caan kan nei, thi hnu i dawt khawh si lo. Nun chungah diriam taktak in i dawt caan te kan nei tiah tampi ka chim. Le ka pa nih a ka thih tak tikah a zu nih a ruah a ruang bik zeidah a si ti a thi lai ti ka ruah hrimhrim lomi rualo bia bak a ka thih tak tikah a fak tuk. Ziama hi mi an pa an thi ah ruak an ka va kan va hum ve tawn le khikhi an rak temtuar tuk khi ta kan hrampi a pur ti bantuk khi si ko. Le ka pa hi khamhnak ka co tiang lawng si lo Pathian nih a ka hman tiang lawng si loin vancung pennak Pathian pennak timi ka pemh hnu ah hin ka pa ka timi cu Hakha crusade ka tuah i hotel chungah bia ka ruah. Ka pa tuanbia ṭha kan ṭial piak lai. Kei cu rum zong kai tim lo. Na duhmi vialte ka chim lo kan tuah piak lai. Ti ka pa nang nih tuanbia ṭha ṭial na rak thiam lo caah keimah nih kan ṭial piak lai mu. Pathian nih an dawt bik a changtu keimah nih kan dawt. Na duhmi vialte chim le tlinter kai zuam lai. Na nun chung caan tawite saupi na kan nunpi ti lai lo tiah ka rak ti. A rak ṭap lengmang. A mitthli tla. Kei nih kai tinhmi zong hi ka fale ca tuanbia ṭha ka ṭial lai. Ka nupi ca tuanbia ṭha ka ṭial lai. Ka fale ka nuncan ka ziaza i zohchun bak hna seh. Ka Bible carel ka thlacam. Ka ngaihthiam nun ka rawl ulh vialte le ka nupi dawt vialte hi ka fale nih i cawn bak hna seh ti kha kai tinhmi te si. Le a tling cuahmah ve. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in pa le ca tuanbia ṭha ṭialtu kan si lai. Ka nu le ka pa ka thlantlang an lei ṭin zaruk hman rung ṭin zaruk a vuimi hrawng lei khi ka cawkpiak hna i leikuang kau pipi I mean ngakan hin ta ngakan khi panga paruk ka tuahpiak hna. A chungah nga tampi an thlah i thlam kha inn bantuk kan sakpiak hna i zei kan ti lai solar zong kan bunhpiak hna. Ar tampi an zua i an i nuam tuk. Tangka an herhmi tete ka kuat lengmang hna, thlumal kuat lengmang hna. A caan ahcun ka pa nih timi cu ka fa kan upat lei ah na kan dawt tuk, kan i lawm tuk e an ti. An telephone card te hi a langtlang in phone card ka rawn piak hna. Cun tangka ka kuat hna tikah ka pa nih ka fa kan i lawm tuk e ti ka pa vei mu. Pathian hi tongh khawh le muai khawh si lo. Mit nih a hmumi Pathian cu ka pa nangmah na si, ka nu hi nangmah hin si. Nanmah hi um hlah law vawlei cungah ka um hrimhrim lai lo. Abraham Lincoln zong nih ka nu hi Bawipa thluachuahnak pe zeicahtiah ka sining hlun vialte ka sining vialte ka nu ruang a si phundang in nu kan nu le kan pa ruang a si kan ka si lio mi zong hi ka nu ruang a si ti ka nu hi rak um hlah selaw ka chuak lai lo ka si Te Laimi vialte zong ka nu ruangah a si ti. Phundang ka chim si ahcun nu le pa ruangah a si. Cucaah thluachuah pe hna law a ti. Kha bantukin kei zong ka ti ve mi cu ka pa mit nih a hmuhmi Pathian cu nu le pa han an si. Nu le pa hmanh kan in dawt khawh hna lo le kan in upat khawh hna lo cun mit nih a hmuh khawh lomi Pathian cu kan in upat kho hna lai lo. Cu ruangah Pathian nih tangka kuat awk ṭha lo, tongh khawh, muai khawh, dawt khawh a si lo caah ka pa nangmah ka nu kan dawtmi hna cu Pathian pei tangka ka kuatmi si cu tiah ka ti an mitthli tla tawn. Cucaah hika American ram zongah pa le zong nih kan ruah dingmi cu fale nih upat pekmi le dawtmi si kan duh bantukin ṭha hna seh ti kan duh bantukin nu le pa kan ṭha hmasa lai. Ka fale ṭha hna seh ti na duh ahcun nu le pa miṭha na si hau. Ka fale hi Bible ca rel nun nei na seh ti tu zei kan ti kha mah Bible ca rel hmasat hau. Ngaihthiam nun nei na seh kanmah nih neih hau. Ka fale kuak zu khaini tong na la seh nu le pa nih tong lo hau. Nupi daw seh ti na nu na fapa nih nupi a daw bakmi na si lai. Ka fanu hi va nei lai, va upat upat seh ti na duh, va le upat bakmi na si lai. Cucu Bible cawnpiakmi a si. Cucaah hika kan kan ti lai American zong ah hin zoh hmanh u law kan fale hna hi nu le pa upat a thei lomi an tam tuk. Kum 18 tlin in duh pa um ai timi an tam tuk. Tahan a si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih amah bantuk vancung le vawlei zong an um bal lo. A nu le pa nawl ngai tein kum 30 tiang a ṭhang ti. Phundang kan chim cun Bible ai ṭial lo caah a nu rian bawmh a caan um lai, a pa carpenter rian ṭuan mi si, a pa le tama bawmh caan um lai. Cucaah minung hmai le Pathian hmai mithmai ṭha hmu ee ti. Luke a ngan 2 a hme 51 ah kan hmuh. Cucaah hika i nu le pa a nung rihmi hna, Laitlang nu le pa an um zongah, khoika khoika an um zongah, an nun chung caan tawi tein daw cikcek hna si law, Bawipa, ka pa hi nangmah nih chansaunak pe, ka nu hi nangmah nih chansaunak pe. Ka nu ti awk na ka neihter i ka pa ti awk na ka neihter i kai lawm tuk ee. Pa ṭha ka petu Bawipa nangmah na si ee tiah pa le ca zongah thlacam hna si, nu le ca zong thlacam hna si. An lung duhmi tlin hna si. Cucu Pathian duhnak a si cu. Ka piang thare ti sawsawh za lo. Cucaah cun Bawipa nih kan zaangfah seh. Thluachuah kan timi vialte hi nu le pa nawlngeihnak le nu le pa dawtnak in a hong luangmi si ti si. Nu le pa nih cun kan hru pek kan fim pek ah a ṭha bakmi lawng cawnpiak si. Cun kan cawnpiakmi te cu i lak thiam i i nunpi tikah hika hin ngakchia kan cawnpiak lengmang hna i ngakchia hna nan nu le nan pa bia ngai hna u ti si. Asia hika ummi hi teh kan nu le kan pa bia cu kan ngai maw? Na nu le na pa bia hmanh na ngaih khawh lo ahcun van le vawlei sertu Pathian law a strict tukmi hin na ngai kho hnga maw? Na ngai kho lai lo. Cucaah nu le pa nawl ngeih cu Pathian nawl ngeih. Nu le pa upat cu Pathian upat. Nu le pa dawt cu Pathian dawt. Hitihin rak tuah ve. Zeiruangah Pathian kan tong kho lo kan muai kho lo cu te. Ka ta kan rak tuah law. Ngakchia hna nan nu le nan pa bia ngai hna u ti. Na pa a fim tuk lawng ah ti lo, a thiam tuk lawng ah ti lo, mirang holh thiam tuk lawng ah, a tuan khawh tuk lawng ah ti lo. Zuri a si zong na upat lai. Zeiruangah kan nu le kan pa um lo cu kan kan chuak lai lo. Ka ta khan atu zongah kan ti lengmang mi cu nu le pa santlai lo te a dawmi paoh a hmaizahmi paoh thluachuah hmu bak lai. Rak zoh hna hmanh vawleicung history ah hin. Cucu Khrihfa nan rian a si i a hmaanmi thil zong si nan tuah awk si ti. Pathian a zummi paohpaoh nih nu le pa upat, pa le upat, nu le pa upat cu nan rian bak a si ti. Khrih a zummi paohpaoh nih order law a ming bantukin a chuah. Na nu le na pa upat hna ti hi nawlbia a hmasa bik a si ti. Pathian nih vawleicung ah nawlbia rak rak ser tikah na nu le na pa upat bak hna ti kha a hmasa bik ah a ser ee ti. A tawinak tein kan kal lai. Kannih pawl cu nan theih bantukin nazi pakhat pahnih phung chimmi kan si. Hi bantuk caan ah cun chim awk ṭhat lo caah. Nangmah an hringtu na pa kha a bia va ngai ti. Cu ruangah phungthluk bia ngan 23 relnak 22 ah kan pa le bia ngeih cu na nu le na pa an hringtu na pa kha a bia va ngai, a nawl te va ngaih piak, a duh ning tein va nun piak. Cucu Khrih ca ka nung ti lungput va ngei ti si. Cun na nu kha a tar tikah a serset hlah. Kan nu le hi mirang holh an thiam lomi an tampi, a fim mi an um, fim lomi an um, zeitiklai fim timi cu cacawn lei ah ka chim bia. Zeiti a si man ah na pa kha santlai lo, catang nei lo te si, cawnnak sang si zongah a bia na ngei lai, na nu kha a tar tikah na serset hrim lai lo ti si. Na nu le na pa cu lawmhter hna. Hika i kan fale ummi vialte hna zong van chim ka duhmi cu Nu le pa lawmhter timi zeidah a si hnga? Tangka tampi nan kawl kho rih lai lo caah a cheu cu nu le pa nih chumhchuan chumhchuan piakmi nan ei rihmi si caah nu le pa kan i lawmhnak bik cu inn chungah ka fapa Baibal ca a rel cuahmah ko timi cu tangka thongthong nakin kan duh deuh. Ka fapa hlacawn ai thawh, biakinn ah Pathian thangṭhat ai thawh. Ihnak khaan ah thla a cam Baibal ca a rel. Nai te ah ka fapa rawl a ul. Cu nakin nu le pa kan i lawmhnak um lo. A biapi taktakmi si. Pa le zong nih kan fale kan dawt hna ahcun a pakhatnak ah piantharter, hrinṭhanter, Pathian a zumh ning a hmaanmi siter. Dawtnak lakah a sang bik a si. High school university in kai cun kan tuah kho ti lai lo. High school an awl hlan ah Pathian dawtnak a thei bakmi siter kha nu le pa kan rian si. Dawtnak lak sang bik si. American ram ah fale pei hling bantukin um min tam tuk cang hi. Na nu le na pa lawmhter hna, nangmah an hringtu cu lawm tein um seh. Phundang in nangmah an hringtu na nu le na pa cu lawmhter i zuam hna law ti lawm tein um hna seh ti. Cu a kan cawnpiakmi si. Pa le zong nih ka chim bantukin kuak na zuk, khaini na hmawm, biar na din, biakinn phak na duh lo ahcun na fale zei bantuk dah an si te hnga? Innchungkhar kar pumhnak a huam lomi kan si zeitindah kan si te hnga? A theipar khi conh khawh a si. Nu le pa Baibal carel huam lomi, thlacam huam lomi, nupi le dawt thiam lomi, va le upat thiam lomi kan si ahcun kan fale cu zeitindah an um te hnga? Nu le pa lungput a ṭha lomi kan fale cu an ṭha ve hnga maw? Chera chiket pek a hmang lomi nu le fale zeitindah an um te hnga? Cucaah Salm 128 pakhatnak in kan van zoh ta lai pa le kong ah siseh law Bawipa a ṭihmi cu lunglawmmi an si ti Pathian hi kan ṭih awk si zei ruangah kan rianṭuan kan boss man kan upat hna kan ṭih hna cu COVID-19 man kan ṭihmi kha man nan ṭih cu hi van le vawlei sertu Pathian cu ṭih chin ding si hnga lo maw? A nawl a ngaimi cu lunglawmmi an si ti. Pathian nawl a ngaimi kha Pathian nih hi tuah hi tuah hlah. Mi hua hlah, i toidor, ngaihthiam nun nei, pekchan nun nei. Na fale kha felfai ten kilkawi hna. Tuah taktak kha nawl ngeih, nawl ngaimi mu. Cun kha kha bantuk na si ahcun Pathian sin a rami lunglawmhnak kha na co cuahmah hna lai ti si. Cu bantuk pasal ṭha hna cu rian a ṭuan tikah nangmah pawcawmnak khim na hmuh lai i ti Pathian a um taktak caah pekchan nun a neimi nu le pa dawmi mu miding fel piangthar tiang lawng si lo ai toidormi a nawl ngaimi dinnak kha rawlṭam te halhalmi mi ngaihthiam an nun neimi neimi fale nupi le caah tuanbia ṭha ka ṭial lai ka nun i zoh chin bak seh tiah a nungmi pa le hna cu rian nan ṭuan tikah phang hrimhrim hlah u Pathian um taktak nan pawcawmnak khim in nan hmuh hrimhrim lai ee ti a lung ngai lawm lai khong a pem a pem lai ti na rian ṭuannak kip ah thil mete sezung na ṭuan zongah zei khoika khoika na ṭuan zongah susi na tuah zongah khong na tong lengmang lai ti Pathian um taktak cu bantuk nupi le hna cu ti innchungkhar kar pa cu siangpahrang dirhmun ah kan dir nain sal sinak kan i thim lai ka ti kha a herh ahcun ek in zong kan ṭawl dih lai a herh ahcun kan nupi le zong kan kholh ko hna lai a herh ahcun an caah sal sinak kan i thim lai tiah tampi kan rak cawn kha fanu fapa an kut ke zong kan an ketin zong kan riam dih ko hna lai zeiruangah innchungkhar kar pa bik nai toidor lo ah zeitindah khoka dah na keng ah a kai khawh lai ka fale toidor na si ti duh nai toidor ma si thau ti si kha cucaah kha bantuk pa na si ahcun fale zong nih upat deuh lai Pathian thlarau nih thawmh fawn lai na lei na dang na hmurka Bawipa nih thluachuah pek lai i ralring te na nung lai na fale nih na nun an i cawn cang lai ka pa cu ngaihthiam nun nei tuk fa kan daw tuk kan pal zong kan ngaihthiam upat awk a tlak an in ti tikah kha bantuk nupi le hna kha inn chungah mitsur ruang a thei a thlummi tampi a tlaimi bantuk zeiruangah pasal ṭha nih cun nupi le kha ṭha tein i cawnpiak si kanmah nun ah um bakmi kha chim an si caah an kan upat i kan nawl tein ngeih caah innchungkhar kar pa bik ruang khan nupi le kha an hmurka theitlai an kutke theitlai an nun cia theitlai kha mitsur ruang bantuk tampi a tlai lai ti chim ding a tampi chim dangpi nai zong ah hika kan hawi le ZBC zong ah khan Friday khan ka tuah i main ministry nih an ka sawm ve an lung a tling lo tuk i kumvui cu special in camp bak ah pa lawng kan riak lai an ka ti oh ka ra te lai ka ti hna. Laipa pawl hi nupi dawt kan thiam lo tuk caah hin nupi le zaangfak tuk an si. Nupi le a men tam tuk a ka chawn men tam tuk cu. Kha bantukin nu zong pa upat thiam lo min tam ve. Kha ruangah a pahnih in chimpi peng hau. Kha cu van chia ta si law na fale nih olive thing tuaino bantukin na cabuai in kulh lai. A tawinak tein chim ko si law. Pathian nih a kan pekmi fale kha nu le pa nawl nu le pa Pathian nawl ngaimi kan si ahcun kan cabuai in kulh ah siseh an ihnak khan siseh ramchung renglem Khrihfabu chung an tlonlennak kip ah hin na zoh hna bak ah hin nangmah nih Pathian na thangṭhat khawh te lai. Na fale nih na dinfelnak theitlai an van co cuahmah tikah na thlacam na rawlul na nun ziaza ai dawh tukmi na pekchan nun vialte na ngaihthiam toidor nun vialte na fale nih Bawipa Bawipa nih thluachuah van pek hna tikah na zoh lai i a pa a nu nangmah nih Pathian na thangṭhat khawh te lai. Bawipa sunparnak kha na fa na hmuh lai. Mi vialte nih zei an ti lai? Eh, an fa ka khin ka khin ka khin. Ziah a pa pei thlacam a ṭhawng tuk kha Khrihfabu meeting ah upat ah eh, meeting zong ah i sik duh lo kha pekchan nun nei ai toidor tuk kha khi bantuk pa i fa a thluachuah mu lo ah nu le va kha ai tuai cang lai misur ruang bantuk a tlaimi theipar nu a tlaimi nu kha na nupi si cang lai khana pahnih an fale cu thluachuah hmu lo tim ti lo kha bantuk khan a kal lai i a ringta Bawipa nih Bawipa nawl a ngaimi cu hi bantuk thluachuahnak hi an hmu hrimhrim lai ti. Bawipa nawl ngaimi tutan kan cawnmi vialte tuah taktak kha Pathian nawl ngaih. Tutan cawnpiaknak siachum cawnpiaknak a ṭha ngai ti ṭung i pakhat man tuah ṭung lo kha nawl ngai lo bakmi ka si aw. Ka chim cang kha pastor nih hi kan a kan cawnpiak lengmang mi kha i nunpi tuah taktak kha nawl ngaimi. A ṭha ngai te tuchun kan pastor phungchim ci ti pakhat men nunpi ṭung lo nawl ngai lomi. Kata khan kal ve. Cucaah na va na upat lai, upat taktak. Na nupi na dawt lai, dawt taktak. Mah kha nawl ngaih. Mi na ngaihthiam hna lai, ngaihthiam taktak. Na fale ca zohchun awk tlak te na nung lai, nun taktak. Nawl ngaih. Nawl ngai ti mu mu. Cu ruangah ka chim ṭhan mi si ti. Cu bantuk mi hna cu hi bantuk thluachuahnak hi an hmu hrimhrim lai. Pathian nih Zion tlang in thluachuahnak in pe hna seh. Nan nun chung vialte Jerusalem rumnak cu rak co ko ti. Kan thih tikah Jerusalem ah kan lut lai. Vancung ah Pa Pathian sin kan kal lai ti. Vancung in a nawl ngaimi hna le mu nupi le fale dawt thiammi, nu le pa upat thiammi, va le upat thiammi hna nih co dingmi Jerusalem thluachuahnak kha na nun chung na zun lai ti si. Jerusalem rumnak rak co u ti. Cun nan tufa nan hmuh hlan tiang nung ko u ti. Hi kum saupi hika hin kan pa bik a simi kan pa hika hin mu kan pa Hri Kio. Pathian nih a zaangfah i a chan a sau. A ngan a dam. Hi bantukin saupi kan nung lai kan thi tikah zaw lo fak lo tein hngilh buin kan thi te lai. Kan nun chung i tuanbia kan fale ca kan ṭialmi vialte kha kan tar deuhdeuh lai, kan thlumal deuhdeuh lai. Kan nunzia theipar a tlai deuhdeuh lai. Cu hnu ah kan thihtakmi kan fale kha kan thih ni hrimhrim ah mi vialte an ceih cang hna lai. A pa ka khin a fale ka khin an um. Thluachuah an hmu dih, a pa khan an hmu lo maw? Hi bantuk pa thluachuah an hmu lo zeitindah a si lai? Kuak ka kha man zu bal lo kha, zu ka kha man ding bal lo kha, beer ding bal lo kha, khaini hmawm lo kha. Biakinn phak kha zeitluk in dah ai zuam kha, cheuhra khat a pe kha, ngaihthiam nun nei kha, toidor nun nei kha, Pathian nawl ngai kha, amah kha rak um hlah selaw kan Khrihfabu zeitindah kan si hnga timi tiang si lai. Kha bantuk pa le kha fale ca tuanbia ṭha ṭialmi, fale nih upat awk a tlak taktakmi pawl mu. Bawipa nih kan zaangfah seh. Cucaah thawngṭha bia ka chim lai ka timi kha ka chim manh lo i zeiti awk ṭha lo i kan tla phung ka chim dingmi tlangtar te khan Khrihfabu ṭhanchonak ti ai but. Paul nih hin khual a tlawnnak kip ah khin Khrihfabu a ṭhangcho lo a ṭhangcho kho lomi kha a hmuh hna i Korin kuat khatnak a ngan 14 a me 12 ah thlarau laksawng hmuh a duh ngaingaimi nan si kha ka hngalh. Cucaah zeidang zeidang nakin Khrihfabu pi ṭhanchotertu ding laksawng kha rak duh khun u tiah kan duh hna ti. Zumtu pawl hi nun kan cawn lo caah kan piangthar nain ngaihthiam nun kan nei lo kan i toidor lo caah Khrihfabu damtertu si loin Khrihfabu buaitertu mi piangthar kan tam tuk. Piangthar mi thintawi, mi bultan, mi ṭhalo kan tam, mi uah kan tam tuk. Bawipa nih duh lo. Kha bantukin Pathian nih duh lo. Cucaah Khrihfabu ṭhanchoternak ding laksawng a ti. Khrihfabu dam seh ti na duh ahcun nangmah kha na nun nai sersiam hmasat lai. A dammi si nai zuam lai. Vancung pennak ah Jesuh cawnpiaknak cun Khrihfabu ṭha kawl si lo i kanmah ṭhat hmasat. Miding kawl si lo i kanmah din hmasat. A si caah khan Khrihfabu ṭha seh ti na duh ahcun keimah hi Khrihfabu caah phurrit tuk ka si sual maw? Khrihfabu caah hnahnok ka si sual maw? Keimah hmang in Pathian sunparnak lang seh. Kei zong kai tinmi cu ka umnak Khrihfabu poah Pathian sunparnak lang bak seh. CBMC Khrihfabu kom hi siadu kam sinah bu ah kan um i keimah hmang in kan Khrihfabu min nei bak seh. Kai zuam bak ve thla ka cam bak. A si cuahmah taktak. Mi sual palnak le Khrihfabu buaibainak lawng kan zoh lengmang cun an ngorter lai caah kha kha na zoh lai lo. Nangmah nai zoh lai. Minu pakhat nih bia chimmi ka ngeimi cu pastor sinah va kal i kan Khrihfabu pum ka huam ti lo zeicah ti si ahcun aho man hi lungput ṭhalomi lawng te an si biakinn kal ka zuam ti lo kai pum ti lai lo ti. Pastor nih timi cu ka nau ti hi hrai chungah ka rawn ti a rawn piak i hrai hi i ken law a khat deng mang rawn biakinn i va hel law ka sin a rak chuak ṭhan ti. Na thli bak lai lo dorkhat man ti cu aw a va hel tikah cun a rak chuak ṭhan ka phak tikah dorkhat tal na thle maw ti thli hlah zeiruangah ka zu peng ti a dang na hmu maw ti hmu hlah ti. Khrihfabu ah hin minung hi a chambau mi lawngte kan si caah nangmah chambaunak na hmu lo i na pastor maw chachiar maw hodah hodah an chambaunak na hmu lengmang ahcun na ngor cang lai. Jesuh nih cu ruangah mi chambau ka si ti ai theimi a tinak kha su. Ti a zoh peng bantuk khan Pathian lawnglawng kan zoh lai. Khrihfabu cu a fim mi an um, fim lomi kan um, a thiam mi an um, thiam lomi kan um caah kha vialte kha i ruang cikcek tein um khawh lai lo caah khi chungah khin kanmah tu kan i rem lai i kanmah hmang in mi piangthar timi cu Khrihfabu buaitertu si loin ai rawkmi vialte a remhtu nun tampi kan cawng lai, mi ṭhan nun tampi kan cawng lai. Khrihfabu ṭhangcho seh ding duh ahcun nangmah kha a ṭhangchomi si zuam, na nun sersiam hmasat ti kha voi tampi ka chim tawn ṭheo. E a tawinak tein ka hlo caah kan i zuammi tu cu zei kan tuah hmanh ah Pathian sal kan si ti si langter kha si hnahnawhnak le harnak le retheihnak kha lungsau thinfual in kan in ti. Hika hruaitu vialte hna le Laimi ah kan hruaitu vialte hna zong Korin kuat hnih a ngan paruk a hme pali ah hnahnawhnak a buaibaimi tam tukmi kha kan tuar tikah Khrih ca ka tuar minung ca men si lo ti thei in hnahnawhnak a buaibai tukmi vialte kha lungsau thinfual ti in hau ti si. Paul zong na rak in ve ti si. Chairman le upa le hruaitu vialte hna hi Khrihfabu ah hawi hlei in thlacamtu ding kan si. Laimi context ah hin a nuam lo ngaimi cu Khrihfabu ah nu nih thlacam a kan tei. A tawinak ka chim lai. Kan nih Khrihfabu khi zei ruang dah evangelist panga kan chuah. Cu hmanh ahcun Pathian nih hman lawng te kan si. Kan naupa Awng To zong kan Khrihfabu na chuak i pastor a tuan. Bible pastor a tuan colh kho ding America nih awngmi pawl hi panga paruk pasarih kan nei. Kan pastor te zong min upat hna. Zeiruangah ti si ahcun kanmah pawl Khrihfa pa kan tuan lio khan keimah zong kum nga thlacam ah ka hruai hna i zarchiar zar kan man hrel lo thla kan cam. Kan rak celh lo ngai. Asinain kan fale Bawipa nih a leh thal dih ciammam hna i Khrihfabu pakhat ah evangelist panga kan chuak. Pathian nih a kan zaangfah. Cucaah ka hin nupa pawl nih thlacam an hri tikah pa tu tam deuh chuah i pa nih thinlung kuai in thlacam ding si cu. Kan cha chairman ka mi kha Khrihfabu na daw maw kan ti lai, daw ti ko lai nain khi bantuk dawt sawh si lo. Adang amah kha tahchunnak ka lak bia. Khrihfabu dawt ti na dawt si ahcun thinhan zongah mui a langhter lo, aw a langhter lo, kaan chiah. Kha bantuk si caah nun kha i sersiam. Cun Khrihfabu ah caah rawl ulh bat tak tein thlacam. Mu kha ta khan a si. Hruaitu fim cu ti van arfi bangin an ceu lai. Lam ding ah mi kha a hruai hna la, a hruai hna. Lam ding ah a hruai hna cu zungzal in zungzal tiang arfi bantukin an si lai ti. Daniel a ngan pa 12 a mi pathum ah hruaitu fim bawipa ṭihmi hna cu bantuk cu an si lai, an ceu chin lengmang lai ti khi si. Chim ding a tampi mi ka van lanhtak hna lai mu. Cun American ram khual ka tlawnnak vawlei cung khual ka tlawnnak kip ah hin kan pastor nih a kan leng lo ee ti an zai zungzal. Le cu a si zong si tak ko lai. Kan ruah dingmi cu pastor sinin benefit thil ṭha mu na duh a si maw? A si ko ee. Laimi cu kan pastor nih a kan len i thla kan campiak ti cu kan tlaihchan taktak khi si. Kan pastor dakaw a hong i ka fale lu te tong i thla campiak hna cu ti cu kan nih Laimi cun a thlumal tuk caah kei nih ka timi cu pastor te hi rak i zuam deuh u law kan zate len kan hauh lo zongah len haumi tete an um lai i rak i zuam deuh u tiah ka ti. An zapi cu an si lai lo nain an um ruang si lai cu. Le kei nih ka timi cu kan pastor te an kan leng lo ti zai lengmang hi zeihmanh santlaih lo caah zai hlah u. Pastor rak kan leng law tiah au hna u. Gas man te zong runh ve hna law rawl te zong pe ve hna u. Cucu dawtnak a si ee. Mi tampi nih pastor te nih dawtmi si kan duh nain pastor te ca rawl ul le thlacam piak zong kan thei hoi lo. Pathian nih thei ko i ka pastor te ca ka mitthli a tlami a tam tuk rawl ka ulmi hi. Cu vialte cu keimah nih thluachuah ka co dih ṭhan cu. Khata khan a kal ve. Cun American ram ah pastor hi lahkhah tlawm te pek ah si kho lo. Zeiruangah bill pek kong hna an lungre a theh ci tin dah Khrihfabu kan hruai khawh ti lai. Cu ruangah pastor hi keimah nih ka kalpimi le ka aupimi le kan Khrihfabu zong kan tuah taktakmi cu kan khet worker he khin pali kan nei hna i khet worker cu tilai a kan zohkhentu si caah motor zero malit lawng tein cawkpiak dih hna. Telephone a ṭha bik mi an cawk hna. Ala kha cu chim ṭhat lo caah American la kha pek a tam pawl an si cu. Kha bantuk a si caah Khrihfabu buai um kho lo. Pastor te nupi hna cu full time rian ṭuan ding si lem lo ka ti keimah nih cun mu. Part time lawng ṭuan na selaw va le hnulei bak in thla cam piaktu. Kata khan kal ahcun pastor te innchungkhar khar kha bill pek kong ah an herhmi tangka kong ah zum lo tu man pe la kha tampi nei cu salo maw thideng mang kum tampi Bible siang kai degree lai a kan hruai tikah a khuasak tin tuknak kong hrim ah lung le thei chia hrimhrim hna la mu tiah ka kalnak paoh ka chim peng cucu kanmah thluachuah lila si. Kha bantuk tete kha tampi chim ding a um. Na pastor na dawt tikah Pathian ka dawt ti si cu. Kha a tawinak tein caan nih a ka zaw ti lo. Mifim cu a kaa chung chuakmi bia nih upatnak a pek ti. Kan pale Laimi mifim kan timi hna cu mipi hmai an dir i bia an chim i an chimmi bia nih a cawisan chin lengmang hna. Asinain cawnnak sang ko nain minung hawi dawt a thiam ve lomi Pathian mui in sermi minung upat thiam ve lomi cu an chimmi bia nih tang ah thlak hna zongah an i phorhlaw mi zei an rel lo caah. Sihmanhsehlaw Bawipa ṭihmi hna cu cawnnak le an sang ṭung kanmah level cio in a chim deuhdeuh a chimmi bia nih cawisan chin lengmang. Aw, hi bantuk hi kan Laipa tam deuh in Bawipa nih umter hna selaw ti si cang. A cawnnak sangmi an i toidor tuk ahcun duh an nung. Mi vialte nih an duh hna cu. Tuzing ah Kheridan caan ka kuat le Siapa nangmah Pathian in cawisan na min an thanter. Mi vialte nih an i ngamh dih. Ca kuat mi zong tlang khat ti le lo ti na nei bal lo. Mah hi zeitin ka sing rak ka let ti. Aw ka thei ve lo e. Nai toidor ahcun mu toidor kong zong kan chim lo. Nai toidor ahcun Bawipa nih minung nih kham khawh lo tiang nan cawi te lai cu. Minung mai phorhlawt tu hi tlaknak si cu kha. Sihmanhsehlaw mihrut cu amah chimmi bia le lila nih khan a hrawh ti cu kha. Tampi nun kan cawng lai, meeting tuah zong kan cawng lai, biachim rel zong kan i ralring lai. Siangpahrang Josaphat cu a mifim a thimmi hna siangpahrang pahnihnak a ngan hlei kua. A thimmi hna kha zeitin a ti hna? Nan tuahmi kha ṭha tein i ralring u. Zeicahtiah bia nan ceihmi cu minung ca a si lo. Bawipa ca a si. Nan biakhiahnak ah Bawipa cu nan sinah aa tel lengmang ve ti. Khrihfa pa rian kan ṭuanmi, miphun ca kan ṭuanmi vialte kan khuakhan kan lairel nih Pathian ca ma si minung sawh ca Pathian ca timi tu kha lungput nan nei lai i nan khuakhannak ah Pathian ai tel lengmang ti. Cucaah Bawipa ṭihnak cu nan chungah um seh tiah Siangpahrang Josaphat nih a mi hna ti hna. Nan tuahmi kha i ralring u, zeicahtiah Bawipa kan Pathian sinah cun biading mer siseh, duhdan ngei siseh, ziknawh siseh a um lo a ti. Cutiang cun Bawipa nih a cawnpiak hna. Cucun hika zawn ah phungthluk bia ngan 26 a hme 26 ah na lungchung in a lungchung i huatnak a ummi cu ti a kaan hlennak bia a chim lai nain a ṭhat lonak cu mi zapi hmai a lang lai. Na thinlung mi huat le Pathian duh lomi nai pawi tuk ahcun a lang te ṭhiamṭhiam lai ti kha chim duhmi si. Midang tlaknak ca khur co hlah. A khur a comi cu amah a tla lai. Midang nenhnak ca lung a hrilmi cu amah a rilh lai ti. Khrihfabu chungah miphun chungah mi cung i ṭhatnak dah kan tuah khawh lo ti ahcun mi ngaihchiatnak tuah hrimhrim hlah. Zeicah na sinah kir ṭhan lai. Khrihfabu chungah mi lunglawmhnak le mi cung i dawtnak na tuah khawh ṭung lo ahcun mi ngaihchiatnak, mi lungfahnak zong ka kha chim hlah. Ṭhathnemnak nei lomi tuah lo ding si cu. Mordecai Naaman zong kha Mordecai thlainak dingah dong 50 tung a donh tengah si amah tu an thlai cu kha. Cucaah cun Khrihfabu nun tampi kan cawng lai i hi kan Pathian dawtmi Khrihfabu van ka ngaithiam lo ka dih khawh lo ca a rannak ding ka tuah lai ka dih ko lai. Minung pahra zakhat mai ah cei ko in an in thlak zongah ing ko poi lo let hna hlah. Hihi keimah nih ka pemmi te cu minung a thong hmai Bawipa in an cawi te lai. Ṭap lak in an kan ṭhuat ko zongah let duh hna hlah. Khrih nih kan ca tuarmi fa bantuk tuar ve ko law ni ni khat ahcun a minung tampi mai an cawi lai. Mi nih na mitthli in thlak zong ing ko law thluachuahnak cu na sinah hong luang hrim lai. Thluachuah timi cu a sannak a niamnak luangmi si, toidornak hmun ah khin a luangmi si. Ka piangthar e ti lawng a za lo. Cucaah tuchun ni ah kanmah duhmi paoh kan tuah, keimah reih keimah freedom kan ti ciammam i Satan nih hmunhma lak dih caah atu ahcun nangmah duhmi paoh tuahnak nawl na nei ko nain Pathian um taktak caah Pathian chimmi na dantatnak na cung a phak tikah cun keimah reih ti ngah lo na cei te ko lai cu. Kan fale te kan rawk lai lo maw? Tangdor te um hi thluachuah hmuhnak a si. Mi ngaihthiam hi thluachuah hmuhnak a si. Cuti ka ngaihthiam cu Satan nih kan tei sual hlah seh ti ka duh caah a si. Zeicahtiah Satan thil ti ning cu fiang tein ka hngalh ko ti Paul nih Korin kuat hnih a ngan pahnih mi kha. Paul nih mi ka ngaihthiam lengmang hna nak cu Satan zernak le rawlnak ka theih sikter buaiter duh tuk caah ka ngaihthiam hna ti. Mi kan van ngaihthiam ahcun Satan a sung bak. Ngaihthiam nun a nei dingmi nih kan co bak. Co dingmi thluachuah kan co bak. Mi kong a ceihtu le mi ngaihchiattertu sila mi nih ngaihchiattermi le mi nih kong ceihmi sinak hin kan kong a kan ceihtu le kan kan mitthli a kan thlatu caan ti a nung deuhmi si fawn cu kha. Nun tampi kan cawng hna lai mu. Nun tampi kan cawng lai. Cheuhra chikat pek kong pakhat te ka chim ta lai. Cheuhra cheukat pek hi kan thiam lo caah thluachuah hmu lomi kan tam tuk. Keimah zong si ve cu. Cucaah cheuhra cheukat kha na kut in nai tlaih lai. Cheuhra cheukat a pe lomi cu mi hrokhrol bak mi fir bak kan si caah thluachuah hmuh zong i tim hlah fasual neihnak a si. American phak zong i duh a tling kho ti lomi neihnak si. Na tangka Laitlang ah motor a zut dih lai kha. Tangka tampi nei ko nan ai phorhlawmi na si lai caah fasual neimi na si lai caah nai tlaih lai ti nai tlaih lai. Bawipa Pathian kai tlaihmi hi damnak nunnak na ka pek i cheuhra cheukat te si nangmah bak kan pek. Ka pastor le upa ka pe hna lo nangmah kan pek ka cohlan piak. Ka rak in pek lomi kha ka thih hlan lo ka cham kho ti lo. Ka leiba a tam tuk ka ngaithiam tiah nawl. Hiti ka tuah hnu hi van thluachuah vawlei thluachuah amah tein an ra hal hau lo. Cheuhra cheukat pek lo cu hrokhrol fir din fel lo taktak khi dawh si cu. Mi tangka zakhat ilak ah ṭihnung lih hrokhrol kan ti cu Pathian chawril ma fir ngam tuak hman Bible ah pei tam tuk kan hmuh cu. Cucun Khrihfabu zongah kan pale vialte thla rak cam deuh ulaw Bawipa na kan zaangfah hna seh. Thawhlawm kan thlak tik zongah zarkhat chung kan nunnak ah nazi pakhat te nazi pakhat fang 20 a hmumi na si ahcun thawhlawm ah fang nga fang ruk chia ti hlah. Zarkhat chung na nunmi nazi kha vialte na ṭuanmi si na fang nga fang ruk na thlak khawh fang 20 hmete nazi pakhat fang 20 ṭuanmi fang 20 chan tam deuh thlak ah maw thluachuah ngan deuh hnga tlawm deuh thlak ah tam deuh thlak ah hmete. Cuti khan kan kal si ahcun Khrihfabu a ṭhangcho cuahmah lai i Bawipa nih a kan zaangfah lai. Khrihfabu chungah nan tuahmi kan tuahmi vialte hi Pathian ca ka tuah. Ekin na phiah zongah Pathian ca ka tuah. Meeting na tuah zongah Pathian ca ka tuah. Khatakhan na ruah dih lai. Khakha Bible ca ka lanhtak dih lai. Cucaah Bawipa nih kan zaangfah selaw Khrihfabu chungah dah dawt bik hau. Atu ai mu evangelist zong kan i palhmi tam tuk cu aw. Chera che pek um ti lo ti han aupi ve. Ka lung hi rawk ve mu anmah zum ning an chim ko an hnu leng ke nih hechet tiah si khawh chung kai kai zuam ve. Jesuh chan zongah chera che ṭha tein nan pek kha chia ko sih. Cucaah cun atu tan i nan tuahmi khem kan tuahmi hi a ṭha tukmi si. Biakinn a phakmi lawng phak peng i hi Satan nih an thlarau he an taksa thah timhmi hna biakinn phak a thei ti lomi hi a biapi tuk. Thlanglei Laitlang Kawlram lawng kan ṭuan lengmang i kan Khrihfabu ah hell tla ding zuri a molhmi biakinn phak zong a thei lomi an um ah zeidah si khawh lai? Mah ca tutan nan tuahmi ṭha tuk i kum chiar tein kan tuah lai nan ti ca ṭha tuk. Cui bantuk nan tuah tikah kan nu le zong tampi thla rak cam rawl rak ul u. Nai zong Australia kan tuah i Adelaide kan tuah ca zarh thum bak an Khrihfabu ka um i zuri ca zarh khat khema kan kal i minung hlei thum an si. Bawipa nih kan zaangfah thlacam group zong kan sian an riak ve an zat in i thleng bak. Atu Melbourne zong ah an va tlawng caan ka kuat lengmang. Khakha thla cam hau le Khrihfabu chungmi cu pumkhat kan si cang caah member a la cangmi cu Bible nih a kan cawnpiak bantukin Korin kuat khat a ngan 12 a me 12 tanglei kan zoh bantukin pakhat kan si cang ee ti. Kan kan hngete nih fahnak inn ahcun kan pum ning pin a fak. Kan hmai nih min ṭhatnak a co ahcun Khrihfabu ning pin min ṭhatnak a co. Kut lawng a fak lo, kut lawng nih mithmai ṭha hmu lo. Cucaah Khrihfabu chungah i ṭhennak zeihmanh um lo caah Khrihfabu chung i santlai lo bik kha dawt bik hau, a sual bik kha dawt bik hau, thlacam piak hau. Pastor zong nih len bik hau mu. Khrihfabu zong nih a ningpin mu a herh ning in inn bil pek awk khawn nei lo zong si le pek hau si lai cu. Kha bantuk khan nan tuah hna lai ee ti si. Pum chungah i thleidannak um lo, nan member an si cang tiah a tawinak an la ko si. Khrihfabu chung zongah thlacam nun neimi lawngte kan si lai lo, thawngṭha chim thiam lawngte kan si lai lo, pastor evangelist lawngte kan si lai lo caah Pathian nih a cheu cu fimnak an pek hna lai, pekchanh nun an pek hna lai, mi piangthar lawngte nan si caah kha vialte Pathian nih an pekmi hna vialte kha nang hi thlacam na thiam e ve awk si, nang na thiam ve awk si, holh thei lo na holh awk si ti um lo ti si. A tawinak tein ka lak caah nan comi laksawng ki vialte kha i soiselnak le i donak si loin Khrihfabu pi ṭhanchonak ca dingah Pathian an pekmi fimthiamnak kha ka hin hman ding, thlarau rianṭuannak hman ding, khi khin thlacam nun hman ding, amah zawn cio nan hman lai, Khrihfabu pi ṭhanchonak si lai ee ti. A chungah thleidannak um hlah seh ti si. Cu hmanh ah cun zeiti cucaah laksawng a biapi deuh a simi tu kha itin nan i tin awk si. Cun cu hna lak hmanh ah a ṭha bik cu atu i kun chim hnga dingmi si ti. A hmun zungzalmi thil pathum an um. Cu hna cu zumhnak, ruahchannak, dawtnak an si. Cu hna lak an bik cu dawtnak a si ti. Khrihfabu na dawt ahcun Khrihfabu caah temtuar hau lai. Khrihfabu caah rawl na ul tuk lai, thla na cam tuk lai i nai pe tuk lai i nangmah thluachuah lawng ti si. Khrihfabu nih le a theipar tam tuk zun a si fawn caah dawtnak a ti. Khrihfabu na dawt ahcun na mui ah na thinhannak langhter hlah, na aw langhter ti hlah. Pulpit cungah mi ka kha man lungfahter hna hlah. Mi nih kan lung an fahter, mi tuah ve lo ding. Khakha tampi chim ding a um. Cun a ti ṭhanmi cu zeidang nakin pakhat le pakhat i daw u. Lungtak tein i daw u. Zeicahtiah dawtnak nih cun sualnak tampi a khuh khawh dih ti. Khrihfabu buaibainak vialte kha sualnak mi palnak vialte a khuh khawh dih ee ti. Nan mai thil buaimi um zongah a buai lio ah khan bia ṭhalo chim cik tan hlah u ti si. Hngak u law Bawipa au law a zoh zia thiam law khata khan um peng lai lo khi pin lei khi thluachuah kan nan co te lai. Thinhan lio hraw dih ahcun thluachuah kan sung dih. Bu te hna nih ṭhen mu, nu le va te hna nih ṭhen. Cucaah nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat nan i dawt awk si ti. Vailamtah cungah kan Pathian nih a sual tukmi hell tla dingmi kha a fapa Jesuh Khrih bak vailamtah cungah a kan thahpiak i a sual bakmi kha a sual lomi Pathian nih a fapa in a kan rem. Cu tluk in kan dawt hna caah nan sualnak vialte kan ngaihthiam hna caah nu le va nan i ngaithiam lai, Khrihfabu nan i ngaithiam lai, pa le fa innchungkhar nan i daw dih lai ti. Hi thawngṭha hi chim le ngaih lawng si loin i nunpi si lo hodah hodah buai kho lai. Khrihfabu zong kan dam lai. Keimah nih kan dawt hna bantuk nan, nan i dawt awk a si ti cucaah zeidang zeidang vialte nakin Khrihfabu pi ṭhanchotertu ding laksawng kha rak duh khun u ti caah Khrihfabu ah kanmah le kan sinak zawn cio in khuazei zawn ah dah Khrihfabu caah ka ṭhathnem lai kha kha kan i zuam hna lai. Chim ding a tam tukmi kha caan kan zuah lo caah minute 7 ka luan i ka ngaithiam law Pathian tu nih kan chimmi Pathian bia hi a bia neitu Pathian nih vawlei ah ka bia ka thla lai i a lawng ka kirter lai lo a ti bantukin Pathian dawtmi Khrihfabu ca zungzal caan thluachuahnak kan pek piak ko seh. Father's Day a si i hringtu pale vialte Pathian nih in thluachuah hna seh. A kan cawnpiaktu kan sapa nih kan innchungkhar dawh dingin a kan sawm bantukin Nan innchungkhar cio zongah thluachuah petu ah pale vialte cang hram u. Recovery camp ah kan sapa nih tam lakte a bawmh hna caah tampi kan i lawm. Khumvei zong ah tuah kan i tim lai i kan Khrihfabu dam chin lengmang dingin i zuam cio u sih. Pathian nih thluachuahnak kan pe seh law hmailei Father's Day kan phak hlan tiang dam le lawm tein kan dihlak Pathian nih in thluachuah hna seh. Kan dir lai i thangṭhatnak hla kan sa lai, thluachuahnak kan pek lai. Kan sual ruangah Kalvari tlang ah thi i thihnak a teitu kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak le kan Pa Pathian dawtnak le Thiang Thlarau he i hawikomhnak sunglawi cu Pathian a biatu fanu fapa nan dihlak cungah hin atu le zungzal in dongcat hin loin hmun camcin ko seh. Amen. Pathian nih in thluachuah hna seh. Kan i lawm.